Riso hoi lo tu sangjoi pu pu nangpulang. Anke kalau uki nangli pu kata. Sama ki, netum dai chat pu pu. Pu nang kari, pu nang dai to. Pu nyong nai juga mau party. Nangli ka? Keng ta dolang lo, keng hin hin ta dolang. Pudalo bo, nang pudalo bo ko. Nang phu thang ak lo ya. Dah ho, dah ho, loke, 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 viang si loke. Keng ta dolang. Nang keng ta lo bo. No, dak ta lo. Ke pudalo bo. Ke dak dak pun si bolo, di kopi. Ano video, ano video, ame ke jon ta yo. Theng, ak lam, lam ningje ni dalo. Lam sa si sa dalo. Lam sa ningje ni dalo. Apa si yo, angkun dalo, dak sa nung teng rat politik ko. Nung dak teng rat, nung dak, nung dak teng rat. Kechengsi, Karbi Anglong rat atum aphan tame labangso lamar janai lang kardom pajirlo, kardom, neli men Sengkan Hanse, lapen non dak Greater Guwahati Karbi Lo Charli Asong along maiphulo, lapen non het jong, 7 June arni kepho case dak Byrnihat along, 14 Mile along, GM Cook pu adim ke, hadak inut, netum Karbi khe, pran dam nangjuilo, ke amen abang ke Tepuram Ronghang, nangli ahem abang ke, Dokmoka, lapen atomo abang ke lapu henlo jo. Nelitum aphan patuve, 7 June arni, baji 10 along nelitum aphan dak, GM Cook pen banghini oso phone nanglolo, ke phone along, na phone nanglo pen nelitum aphan thanlo de. Nelitum dak Karbi osomar atum aphan theng, nangtheng. Anke inut aphan abang ke theng dak. Rot pensi ketheng. Anke kaprek atum narengso abang dolo pulo. Inut abang gari chingloklo, keng chingloklo. Lapen ladet pen nelitum abang ke tongsekot nelitum abang phitlo, Guwahati pen nangbarsi, dak Sonapur Police Station atum pen, chingki chethansi nelitum adim aklong palilo. Adim aklong pali tangdet aphi, hadak kedo, kaprek a-workers, Karbi workers atum chingki chethanlo ke alanglitum ahin pen ato, alam abang nangpangdaplo, koson ma, kosonsi kachetheng nang, kachetheng dut ma, pi puthot si, alangtum areng pasu. Alam abang lapu helo. Alanglitum an kecho apor pulo, factory along an kecho apor ahut, alanglitum room, an chodet aphi room along chevanglo pulo. Room along vangdet aphi hadak la alanglitum pu. Ini jirpong bong pu, kachingki kachethan ase pathe-o la chepata sanjat mat bang akhei vangsi, la inut aphan nangpondetsi, areng ahu pasul. Theng rurup detlo hadaksi. Anke ladet pen hala kaprek Karbi workers atum kerapdun aphan damlo hadak. Halatum aphan theng rurup detlo. Ladet pen tangte, light off cheksi kaprek Karbi akhei atum aphan ta hadak arum ingthur damsi. Latum aphan areng ahu pasul. Ladet pen putangte nelitum, atum abang, nangthandet tangdet aphi la, ya, investigation abang hadak chengponlo lapen nelitum baji 6 apor nelitum Sonapur dam phitlo, Sonapur le phit pen nelitum FIR ta pilo hadak, FIR pidet aphi pini daprang, 8 June, pini daprang nelitum baji 10 along nelitum neli methang statement chipilo, neli ahin methang pensi, FIR ta chipilo, neli men pensi, lapen anke, statement chipidangdet aphi, baji 7 along nelitum birta longponlo, je ki tumi het, aphu thengdak oso la Deboram Ronghang alangliphan, alangli abang pran dam nangjuilo. Lapen anke nelitum halaso ahut chetongdam ik longledetlo kechengsi ke. Athe pi apotlo putangte, nelitum hadak kele asin along kele ahut ke a-manager si pondet. Anke kepon ke JNRC Hospital si kepon. JNRC Hospital ponlo, JNRC Hospital pen ta haladak ajo amatsi alangphan release detlo. Anke aron atang ave pensi kosonsi release lo, head injury pudamlo pulote. Head injury phoset aphi ta kosonsi ke-release unlo. Ladet aphi, alangtum dak vansi, dak kangkhu pensi ladak Byrnihat along, komane room bhara ensi hadaksi pado. Hadak padolo, majok aphan ta lam abang pangdat longledetlo. Laphi, nerlo ta, nelitum ladak Sonapur along, laso investigation officer, alangli ta humri damlo pu la GM Coke along la factory along ke hadak ningjelo je ki, latum kachethan ke laphan hem ponlo. hem ponlo pu stitches dolo la, tulong stitch kurilo hem ponlo pu. Hadak le lam nangthan kaprek. Apu dak investigation officer atum aphan. Non aphi lam nangkangdar aphi pu netum si nang call netum aphan, baji throksi along, deki, Deboram Ronghang alangli chethevedetlo. Lapen anke netum abang tong scott netum hadak pen nangbarsi non abang Nongpoh Civil Hospital alongsi alangliphan postmortem hadak pon-ikdetlo. Anke nelitum tong scott hadak paledunlo. Paledet aphi, a dead body abangke Nongpoh Civil Hospital alongsi dolo, netum hadak pale pen non dak netum ladak ahem alongsi netum non dak bhara ahem alongsi vangsi. Alanglitum ahin ke kopi kosonsi kepho ma lapen alanglitum aphan dak OC atum kopisi keningje ma. Karju aphansi kevang lasi netum aphan, nephan pu arju ponsi na kopilo ne dak vangsi pen lasi ne nangpachiniji ma. Nanglitum dak vanglo, vangphit pen koson la, latum nangkethan. Nangkethan abangke hem pen pu nangkurilo. Anke nangphan lang amtha lason lason aghotona pulo. Anke nelitum ke phone number ta ave, ihin ihin kuri pen phone number abang pulong susi. Hala B Sangho aphan kurilo. Amat B Sangho abangke o Byrnihat si dolo, van-etlo laphan ke ladak si dolo. Amat nelitum ta damlo Byrnihat an. Damlo Patilai hala dak neli ke damlo ke. Anke inut Ronghang Sangho B Sangho hala si kedo. Anke thangta ave kedo komat si bilai. Anke lam ta ningje un-e, cho un-e, dovai ajat ta pipe, neli kedam dovai pipi. An ta neli asap o pilang lapen lang pajun lang. Amatsi neli pulang aphu along avi ro koklo bo nanglitum ladak bi arat kechokchelo pon nangpo. Pu neli pulo hala B Sangho abang nangpulo. Nephan non thana nanghang bom neli thana dam nai la, laphan ta pon nang nangpu. Lo ke kosonsi kepon bom ma laphan ke. Te neli dampo mat alang abang damji. Anke mo arni angsam pon-ikpo. Lapen nanglitum aphan pini nangputhu ma, alam padip aphan pini nang. Padip aphan ke non arni neli ta hem te vang-ikjilo mati. Ako phone nangkuri-iklo. Nangli vangserak non ni serious olo. Nang neli ke non di scooty pen vangbomlo. Hadak auto pathai-etlo nangli paledun serak non. Amat neli abang neli ke helo vinglang, kosonsi neli kedam tong un puma auto ta ave. Helo-ik vinglang, nangli si risk apot nangli pale dam dam prang pusi neli alang aphan pulo. Amat nangke aphi ako neli phone pu chethanpet aphi hala Ronghang Sangho aphan aro kuri thulo, amat hala abang nangthanlo avelo. Oke, thi avelo. Aro B Sangho aphan neli kurilo, B Sangho aphan neli pulo. Nangli munerlo pen, kopisi dak kebiver nang alang ma neli nangputangte le nanglitum cheponphit nangji le. Nangli tangka le kedamji kali, company atangka si damji le, nangli dak bi nangnelo pu neli nangpulo. Pulo nanglitum ponpedet ladak kebiver ke. Amat phone nangthan pen neliphan. Anke nelitum dam-et aphi hala dak neliphan nangpu chu abangke a dead body nangtum chepondetji ma. Ma koson abang non ajo ajo pondet na neliphan nangpu. Nelitum iko ponlo cheponpo ajat ta ave pu alam neli pu na abang. Amat nangke poisa tangka matha nangnelo. Ko-an ma ke nangli, nangli dong dek. Lam kepadip aphan. Lam kepadip aphan. Lam kepadip aphan si son nangpu. Alam pathe nangnelo, case ta case ta nangnelo. Nangnelo. Case ta pi nangnelo, alam ta pathe nangnelo, poisa ko-an ma ke nangji. Nanglitum ahin pen case abang file-lo ke di dak. Oh, file-lo, pi-lo nelitum ladak, Byrnihat athana lo. Malas ta nelitum aphan nangthangpik lang hala Muslim atum la rong, B Sangho atum he. Pi nangnelo. Seta nelitum nening kachethang-iklo he. Mati-ikdet. Lasi abatai batai lo kedam aning, kedamtang aningkan ta lason thot pulo. Bonsitame pining aningkan abang ahiring tangpiklo, lapen anke nelitum ning duk ta dukpiklo, lapuson inut Karbi methang korte pran dam nangjuilo. Lapen lasi nelitum abangke non investigation officer atum nangchingkilonglo. Lapen alanglitum ahin pen nangke non make investigate bomlang pusi pu, lapen la non postmortem report ta inghongpo lapen hala kethengvek atum aphan abangke banghini ke arrest pon tangke banghini aphanlo. Lapen alanglitum aphan abangke non jail ta pon-etlo. Lasi kaprek atum la bangkep bak si ketheng latum aphan. Bangkep ne bang krepho ne si ketheng pu bon latum aphan. Lasi latum aphan abang ta nelitum la investigation officer aphan nelitum pachinilo de ke latum aphan tongsekot det serak nangpo. Lasi nelitum justice ke demand lo. Lapen lasi penap arni nelitum inghong sina, kosonji ne pu. Lasi lam abang dak sington ko, kar.